Uma jalan gata hanco. Iban teuh keureuna tamong moto lé. Dong oto dam, dong beko, ka dikalon ujeuen. Pak Geuchik, peue hana geuteupeue-teupeue? Peue na yo Pak Geuchik meu'oh? Apa ka na geuteupeue? Bau tia seutôt di. Nyan makanan nyan, sidroe keureuja, sidroe duek. Man baka hana keureuja, mak jak keudè. Bentar lagi lah, Makcik. Ya. Mantong basa, buka ka peurunoe nyang aja basa, baik awak kampung hai semua katanya. Makcik nyan, keureuja lima, baik. Enggak pernah, kan? Ajari tiap hari. Tiap hari. Bujulai basa bèk-bèk dilée di awak gampông, pike pané awak kawoe keunoe. Ka 2 thon hana jijeuet basa. Lôn jak keudè beuh. Gèt, buat apa, Makcik? Ka jaga-jaga jih. Beli apa kamu tadi? Ada suruh beli apa tadi? Ah, mi caluk aja, Makcik. Mi caluk. Kamu? Sama, Kakak. Sama-sama. Sama ya? Nyan basa Aceh beujeuet nyoe keumari, acting si A. Bentuk hana jeuet basa maté upoh. Lôn jak keudè. Alah, dipukul lagi. Bapak sapu kamu pel aja ya. Eh, pel. Eh, kok aku disuruh? Tanya. Enggak, enggak, enggak. Kamu ya? Eh, enggak aja mentang-mentang ada nama. Apa siapa? Enggak usah ribut-ribut. Kenapa sih? Mentang-mentang rumah dia. Ya, harus. Saya mau yang pindahin dulu nanti ke pijat. Pinggang, eh, pinggang. Pegang bentar. Bodoh amat. Biar cepat juga kita. Awas kakinya. Iban tu kira non puan. Habéh lôh lampu kaya jalan, ubah juga jalan keunoe. Habéh hanco bina. Dek non puan. Nyang lagèe nyambut. Oh, mak, hebat, ya, kita riku deh. Kak, sakit dulu bentar sana. Siap dulu. Ah, apa-apa bentar lagi ya. Pulang makcik melekat lagi, nggak apa-apa, yuk. Tanggung jawab, tanggung jawab, Kak. Keluar bentar, yuk, yuk. Nah. Ah, mana kita? Iban tu kira nyan lé. Habéh, habéh tingkai jak ron. Nyoe paih ayu bayu hana tem lé. Oh, ranoe iku padahai. Patu keunoe bèk tingkai. Oh, man. Rasa tadi ndo bayu. Hek that tu kira nyan. Kadirun tu. Ék na Sarah rumoh uroe nyoe. Koldi pih hana meuho ka ijak. Teuk ban tajak ka boh tomat rumoh. Pih dak boh tomat pih kujak. Geutak rindu ku Sarah. Nyan na boh tomat dak goyang nyoe teuk. Kujak keu Sarah uroe nyoe. Peue nyang teujadi, jadi nan. Ipat deh ku. Pih pancu teuke, teuke non pai dong. Nyai lé pas tran tu. Nyang hana tatran nyan hana glah péng. Habéh hanco bina. Eh, adik cantik lagoe, apa jak? Apa jak? Mau ke sungai. Ke sungai, ke sungai. Mandi. Mandi, mandi Sarah. Sarah rumoh. Rumoh. Mana Aceh tu? Dah jok Reno. Reno, Reno, Bangkok, Thailand. Hah? Jepang. Saya ke Semano ria no. Nyoe cit lé. Ah, bèk meunoe nyang kru na lintah. Tahu kau lintah itu apa? Apa lintah nyan? Lintah nyang mèt-mèt nan. Ah, mèt-mèt nan, ah, mèt-mèt lintah. Ah, na lintah. Lintah, yo. Lintah darat atau lintah? Ah, nyang lintah nan darat-darat cit. Lintah darat leubeh mèt-mèt lam. Ya kan? Nyang ka jak aju noh, manoe. Lôn jak Sarah. Berarti abang mau lintah. Oh, abang lintah besar-besaran. Buaya lagi, ah. Buaya abang lah. Hei. Adik ni cantik ya. Kati, kati, putar kati, putar. Ha, kati gaya kah? Enggak boleh. Bejak aju deh. Kepe, you jak. Ha. Manoe? Ah, manoe, manoe. Manoe kung gok-gok meunan. Langoe-langoe. Langoe abang nyan. Ah, na langoe. Oi, ha, langoe. Oh, iya, Bang. Bang Koldi mana? Bang Koldi kayak EU. Eh, enggak, ani. EU. EU, tahu EU kamu? Manjak-manjak udara hari ni. Tahu? Ha, EU, na depan EU. Tak payah tapeugah haba nyang awak nyan. EU Bang Koldi, EU. Lôn jak Sarah apa? Jak deh, yang mana? Jak, Kak. Yuk, yuk. Lagak inong. Tapi bangai han jeuet bahasa Aceh. Ha, nyan dah. Ék na hai Sarah rumoh. Dak hana pih kujak ureueng nyan na boh tomat ka keuh tibah droe. Hai kupike lé. Oh, ipat, ipat bungong Sarah droe. Keuh ipat bungong lagak that tamong aju hana apa botak. Dek Sarah. Eh, Bang Daniel. Na boh tomat rumoh? Hah? Boh tomat na? Boh tomat tu. Ayah na di rumoh? Ayah na bunoe. Na bunoe. Oh, di kah. Kadang mau kerja, kadang gagak kelang keudroe ke. Mana, Dek? Adek tiba tok weh bila bungong? Tiba. Oh. Malah ayah na? Oh, si gampông ojek ka troh lom. Habéh that rumoh tadi. Mana? Nah, Pak. Oh, nah, ini ya. Oh. Di, nyan hana ayah je dia jak keunoe. Nyan hana ayah, dia jak ah. Ameh bungong. Ayah, peue lom lé? Hah? Nak tasa sabe? Ana buah. Peue nyang perlu sabe darah ke? Peue na geuyue grak apa bungong, ayah? Alasan grak apa bungong? Batal grak bungong na. Grak apa bungong, ayah? Ana urusan apa bungong kan? Grak apa bungong? Jak peutah deh. Hai, abuah, sebetul je. Neudeungoe lé, neudeungoe lé, neudeungoe lé. Sebetul jih, ilôn kujak keunoe na peureulèe ngon droen. Peue peureulèe? Jalan tanyoe ka abéh brôk. Alasan jalan. Hana, lôn ka seutôt memang jalan kok brôk, ya. Alasan. Alasan nyoe. Kon, hai, jalan kok brôk. Jak peutah. Hai, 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 hai. Jalan brôk, eh. Hana, jak peutah. Hai, jalan kiban. Kiban, jak peutah. Peue lé ka galak that di gampông nyan tapi? Hana, lôn yue bantu brat. Pane yue bantu nyan bak punggong nyan? Bak punggong biôh pih bantu. Kacau ngon rupa lam krueng tadi. Alasan sama dua aku. Peue lé galak that ka jih? Hah? Hana lôn bantu. Hana patéh nyan. Cit sabe jih pula keunoe. Hana, ya. Hana patéh, hana, hana, ya, bungo-bungo dalam krueng rupa tadi. Baru aman. Singoh lagèe nyan lom. Iya, dana tayoe ka troh. Bang kuwoe banda mantong, ya, ipeugah lé awak nyoe. Ureueng ipeugah keu tharu, ka eu lé. Ya, pernyataan, bèk tharu that masyarakat kali. Ya, pernyataan tu, kiban. Kupeugah ureueng nyan memang na kupeugah. Nyoe rhot, yo, upah lé. Nyoe lagèe awak nyoe peugah rhot that ka, kiban nyoe awak nyoe, na tanggong jaweueb. Oh, saudara. Ya, ya. Ni boleh tahu apa? Ya, ya, nyang po keuci lé jalan keu hancu ka. Bèk geuh-geuh mantong nyan. Oh, ba, kiban rhot jalan ka. Kiban wai pageti. Ka lagèe lam keubeue rhot. Lam blang. Na jam takueng dong. Nyan tajak jeuli, kiban. Paih meurumpok bak keuci lé, batayong. Peue keuh meunoe jeuet keu jalan ka? Oh, paih dah bak keuci. Beuna, Mak? Peue beuna nyoe kiban nyoe ka? Ha, kuboh keuci kan bèk sampai jalan lagèe nyoe. Rhot kan? Ha. Nyoe ka lôn woe meunoe beuna. Ha. Peugah lé awak nyoe, aju jak aju keunoe, maka kau jak keunoe kau. Keunoe na mulai lôn ka lé 15 uroe lôn benda. Nyoe gara-gara bak keuci kan? Ha. Kheun, oh, nyan jalan ka hancu keu nyoe. Nyang keu, bang, nak sapa lé. Kiban sapa? Bak keuci ma ka keu nyoe. Ka nyoe, man pun masalah keuci teuma. Apa masalah? Oh, anggota tem lôn. Bang tem. Ai, lôn apa? Kah kan bèk ka pancu kampung. Ka beutôi, man. Ha, bèk seunang mantong bak keuci. Kèe susah. Ai, lôn kan nak susah, cit nak keunoe. Oh, bèk, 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 bèk meunan, bang. Bèk mayang, bèk mayang. Hah? Bèk keuci-keuci pakai meunyoe bèk. Oh, bèk meunan, bang. Piôh, piôh, bang, piôh, bang. Peue lé pat ayah droe ku ka rhot that. Tunang kareng lé. Peue meunyoe ngon bak keuci. Kasih keu. Ah, piôh, bang, piôh. Jalan kèe hana boleh kena. Ka beutôi, bang. Hana ka tanggung jaweueb peue, bang. Meunyoe lôn ka lôn peugah meunoe bak gobnyan banda. Nyang keu meunyoe deungoe lé, nyang saba beurayeuk. Ah, beuna. Ai, beuna lé ka sép nyan. Ah, nyoe jalan bak keuci. Ah, meunyoe lôn bak gobnyan banda, geupeugah lé ayah droe lagèe nyoe. Hana keu sapeue ka ancô. Ka beutôi. Ini senang-senang mantong. Ni saba, ni saba deungoe peugah. Ah. Lôn ka awak, bak keuci nyan. Meuhana jok pai pane seungab jih. Ka, ka, ka. Ban lé, nyoe lôn ka susah. Bang Rumi ka beungéh. Ya, daleh keu lôn inoe payah kumita cara inoe, kumita bak sedeh lôn ka peugah nyoe ka lôn. Lôn baru bang kuwoi bandai pun lapor lé nyan. Jadi kiban cara nyoe. Hai kupike lôn nyoe sidroe ku. Apa ka daleh keu lôn, ka geupoh umat coro lé, baca. Lah na aneuk geupeubda. Nyan lôn ka hana lé geupoh, ilah nyang kulawan ka na lôn. Hai peue kon leumo, hai noe tameunuet droe teuh. Taman salah droe teuh antara peue. Tarhum lagèe nyoe keu rumoh nyan. Nyan lagèe apa keuchik rumoh? Hampala teuh. Iba rumoh ka. Keupeue dia dikah mangat meunan ka wajib. Hancô ju jalan mata boh. Hai bukée ni apa keuchik nyan. Allahu Rabbi, kiban jalan nyoe lagèe-lagèe nyoe. Tajak u keudè. Peue jalan keupeue, peue jalan leumo manyong. Nyan jalan manusia kon lagèe nyoe. Habéh meuligan bajèe-bajèe reugoe, bajèe-bajèe lagak dasok lagèe nyoe. Meulabô tajak u keudè. Kon buet na masa keuchik peubuet-buet. Hana bangunan sapeue nyoe, habéh korupsi péng-péng bak gobnyan dum. Geucok péng korupsi, that-that langkée, jak-jak ngon cewek uroe malam. Ya, awak nyan pih proyek nyan pih hana susah, peue, toke teunang nyan pih hana tanggung jaweueb. Hai peugah awak tanyoe ka rugoe tanyoe. Kiban cara. Payah kujak bak sedeh man. Oh man, bang ci ka that paih ka. Beuna tau? Kana droeneuh kan? Beuna tau? Nyoe jalan leumo, peue jalan ureueng, peue jalan keubeue lé awak droe tanyong bang ci hana bangunan lagèe droeneuh. Gata salah peugah. Nyoe jalan, jalan manusia. Oh. Peugah jalan, peugah jalan nyoe jalan jih. Ilôn ku usaha ka trép ka usaha nyoe baru itamong proyek. Man ru, man hai tasabai gata. Peue tasabai 2014 ka 2020, tasabai lom lagèe jalan. Rugoe dasok rok-rok bajèe-bajèe lagak tajak keudè meulabô lagèe keubeue tanyoe. Ka beutôi, ka beutôi, tapi nyoe teungoh ibangun. Meukeun ka ijak toke nang bak lôn. Ya peugah nyoe Pak Geuchik nyoe lam buleuen nyoe ka itamong. Meukeun ka itamong. Lôn leupah lôn 15 uroe keudéh u Banda Aceh. Ya. Lôn woe, man ipeugah lôn, 'oh 24 ka ru. Nyang keuh neujak u Banda, neujak keunoe, neujak keudéh, mé nong nyoe, mé nong jéh, korupsi droeneuh mungken. Memang beutôi hana korupsi lôn, nah hana kumé cewek. Nyang beutôi kupeugah, hana korupsi lôn, hana kumé cewek pih. Lôn dum lôn lô kumé cewek, lheueh that ureueng mé cewek. Peue hana meukawen inong nyoe siat, inong jéh siat, man péng dari pane neucok nyoe, kon péng nyan. Lôn hareuka keudroe ku, jak u glé, jak u blang, jak ho nyang keu. Cit na alasan na cok péng langkée nyoe, péng droe ku, jak u glé keu barok, jak u blang keu barok, nyang péng nyan dah that-that, ka abéh. Tak u mirah-mirah duh hana cok. Ka beutôi, tapi nyang peubuet nyoe kon lôn, lôn dipeugah lé toke keunong mantong. Nyoe lôn tamong ngon proyek lam buleuen nyoe. Ka itamong. Man nyoe lheueh BO man, mana masalah hai BO. Itamong. Nyoe kupreh nyoe 2015 nyoe hana lheueh neu pu. Ka demo lôn lagèe na yue peugah nyoe, alu ka lapor tanyoe kan, mak sekdes. Nyoe kiban cok simpulan nyoe lôn ka itaprak lé masyarakat, lôn ka isalah bahwa lôn korupsi, kuamé cewek ni tu. Ngon lôn masalah, lôn kon meulapor lom bak camat. Sama Rabiah, hana upatéh nyang kok nyang upatéh, lôn hana upatéh. Ngon bak lagèe nyang tanyoe, kuwoe sinan tanyoe kan Pak Rami ka geumat bak kuwoe lôn lah geupeugla lé aneuk. Meunyoe lôn ka geupoh lam lôn nyang jih. Bangunan habéh kupakat inong agam tuha muda duek rapat malam singoh rumoh lôn, dan jak demo neurasa beuh. Meunyoe hana péng hana jeuet neupeugah haba, neuingat beutôi. Nyoe Pak Geuchik lagèe péng arena. Pakon hana ibagi lé, peue pasai hana ibagi lé, neuci peugah siat. Hana ibi-bi lé pakon. Meunoe. Nyan masalah nyan, nyan bèk bak lôn tapeugah. Ilôn ureueng meuteurimong nyang bi dana nyan kon awak keuchik, nyang bi dana adalah awak kantô. Bak kantô tapeugah keudéh. Bak kantô, meunyo hana i gampông, bak kabupaten. Bak kabupaten, bak gubernur nyan keudéh. Meunyo hana bak keuchik, pane kantô, pane gubernur, pane bak presiden. Meunyo hana dari sinoe gampông. Hana, ilôn ata ureueng teurimong mantong. Urusan dan teurimong, nyan hana di kantô. Nyoe kupakat demo peureut rangkai duek keuchik. Bah, nyan, pai ka nyan datang gata duek keuchik. Nyoe sigoe awak inong duek keuchik gampông nyoe. Ilôn han kutem meuka lagèe nyan. Ka jeuet cit, ka bèrèh, ha. Ka bèrèh, ka bèrèh, ka bèrèh. Nyan demo laju, ilôn nyoe ka gata keuchik, ka bèrèh. Laju bergerak laju, hana gedrong, 2014 nyoe ha gohlom deuh. Nyan lé kalam silop nyang bak muka droe lam paih kupéh, hai, silop péh. Oh, lakée meu'ah, lakée meu'ah, lakée meu'ah, bèk lé. Oh, kupéh nyoe maté ngon silop nyoe. Ka beutôi, tapi nyoe lôn ka kata lah peugah nyoe, duek keuchik, duek keuchik. Lôn ka keusia, lôn ka kuleupah sangat nyoe kupeugah bak Sekdes. Mulai bak muka trok gaki kulipiat-lipiat lôn ho. Ka mangat that keu ujak keudè nom labu. Bocah ayu nyang ka peureulèe jak keudè lam grup nyan. Dan singoh ilôn kana kumeulapor bak jih, bak toke nyan. Lepas jih neulapor bak camat, bak keuchik, lepas bak keuchik, saboh teuk, bak keuchik barô, bak keuchik. Nyang keuchik, lôn inoe ka keuchik tuha. Nyan kata ada bukan ada dua ka keuchik barô, silakan. Lemon ron nilai. Ka jeuet, ilôn ka bèrèh. Awak nyoe na peuleueh tangan, Oh, ka jeuet, man lôn ka awak, man. Kalau neujak rumoh. Ai, ku rumoh, ai, ku deungoe rumoh kata. Abéh na lé, neu'euh bak keuchik tu tuan dua kali nyoe han. Oh man, ka abéh rhot mandum nyoe. Nyoe ban lheueh jipeugöt proyek nyoe barô kuteumèe lagak nyoe. Meuhan hana cara. Jadi hidup di ureueng gampông lagèe nyoe. Hai, bos. Aku bijak dapat. Honda, Honda na. Honda, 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 ayo, ru brat that pindahan alam lagak that jalan ni. Oh, ma. Nyoe udah jalan kedua. Pindah alam. Ha? Ku alam lagèe nyoe. Nyang lagèe nyoe, bah lagèe nyoe, ada sementara watèe ya. Hana cara. Jadi, droe keuh harôh kupeuteuntang ureueng gampông, bèk di u jalan lagèe nyoe kan, kai deuh keudè, nyoe sementara watèe lé, karena proyek teungoh dalam proses. Meudeh sementara watèe boh, meudeh kan gerak cepat laju, sayang masyarakat hanjeuet lalu lalang lagèe nyoe kan. Ya, hai, harôh tagerak cepat, sekitar 3 minggu keudeh keunoe kan. Pane mungken secepat jih bulan sijeuem kah, mungken cit. Ka abéh keunong seuet teuh bak ureueng gampông. Hana salah lagèe nyan. Nyoe jalan, jalan gampông, jalan kubeue woe lé, ha, jalan kubeue, ha. Kiban? Jalan kubeue lagèe, jalan kubeue lagèe nyoe. Anjing lagèe nyoe bego, liter, liter bego dua boh, sagoe jih saboh. Ha. Lah hadeh saboh. Ha. Ha, jadi nyoe keuh jak jalan moto-moto, moto-moto cok tanoh. Ha, siganya proyek kan? Sebelah kan proyek, ha, mah. Nyang keuh. Jadi harus dimaklumi ureueng gampông kalau nyoe keadaan sementara watèe deh ya. Tapi hana cara. Ureueng gampông harus peugah haba nyoe, kiban cara bèk hana meureumpok bak isi lé nak peugah haba bèk hana mangat ngon ureueng gampông inoe. Kadang sikali geutran lé ureueng gampông nyang meunoe kon ka. Tom cit sila tanyong lé. Ma bèk hana peugah haba silapeh nyoe. Mesti betul ba. Hai kiban peugah deman. Geuleupak kan. Lagèe kiban peugah deman kita nyoe harus kerja harus siap tengok. Masa lôn lagèe nyoe bos bakat jarang rup. Ah. Kiban lom. Proyek-proyek bos, tapi ék that bos, becek. Ya, nyang keuh si harus becek, sementara watèe ka na proses nyoe lé. Sayang sipatu bos hai. Ka beda sipatu dak bloe laén singoh, aman that kan. Dak bloe model baru leubeh lagak laén. Nyoe lagèe nyoe hai bos, mak jak u blang ju kudeh ketiga ju datang u blang. Deh, mita jak hanjeuet. Jadi kiban cara man tawoe peue tajak, peue tajak aju keue. Bèk marah lah bos, tajak u keue aju. Ha, jak deh mah. Tapi lé bos ya. Ha, ka beda nyan dak bloe laén sipatu aman that ya. Bloe bah. Bloe, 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 bloe. Hana kuto lé patu, bos. Nyak, bos, aku keunoe meuhan ka. Oh, hai buku, kama buku-buku ni. Oh, nya. Manoe ka mantong. Tapi nyang ka itamong saboh. Nyang berarti anu apa nyang itamong kan sekitar 10 boh, karena jalan panyang. Hai 40 boh sini boleh. 10 boh kan? Engkau. Nyang berarti ka itamong saboh, berarti sekitar 10 boh tu inoe baru lagak. Jalan. Jalan lagi. Beudeungoe raya deh, jalan ka rukha noh. Anu hai kak kan peugah jalan, peugah bacu. Peugah bacu, bèk lagi. Ha, nyang ka deungon usaha dan peugah bos kan. Ah, deh, tenang mantong nyoe pih anu ka Bolero sama saboh kan. Engkau inoe na anu, na itril boh teuk, 10 boh teuk inoe. Ha, jadi beutenang droeneuh ureueng nyan kan. Kan masa nyan kan tak bijak muka mantong. Ya, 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 nak peuleh kamoe semen di beulagak. Ya, sabar-sabar lé, kana proyek pih pai tamong. Pakai keramik je, Bos. Ya, keramik hitam. Lu tak jago. Pakai keramik, pakai bata-bata je mantong, Bos, bata gajah. Ah, bata. Anu ada boleh. Nyan ada apa? Nyan heading tua. Nyan di tuboh hana, kek mengkok kat. Nyan di tuboh hana kan. Lagak jalan nyang ka teralisi tu nah. Lagak hana lagèe-lagèe jalan tu dia. Kira-kira apa yang leuh, Bos? Sayang ureueng. Hai, kadang kena 3 minggu nyoe peureulèe tanoh, ma nyang hana peureulèe meusti jika semen. Ah, kali hana. Kali apa yang dah semen mantong mak dah. Tapi hana lagak anda. Jadi ban semen ni lé, aspal kan, kali aspal. Jadi ada motor pih mangat tamong. Kena ada mesti na linto-linto warna nyang tamong motor kan mangat tamong kena. Nangka bang bawa mau lakèe idin. Ah, hon nyang na ada ijak mah. Miso. Oh, miso. Baik, miso nyoe. Dek, Bos. Bos. Agak bah banyak likot. Kenapa ada pesan laju dek kan bah banyak likot, Bos? Bos kan dia dengar dia dalam kamera. Truk dak dek lom, Bos. Tenang dak jawab ke? Bos. Bos. Oi, diban. Mentang-mentang kana inong wala en. Hana sayang bia. Alah, yue apa yang miso? Idan nyoe mantong pecah bengis. Igan tu pakai dayo, dayo dek awak anjak depa bia ite dek. Awak miso ipajoh kan, dia prai kele ni dayak ke dek. Sama si mi sit. Hai nak en, Bos. Lebih mangat lom. Spaghetti, Bos. Yang drok aku petenang. Nyoe kon miso, kon mi caluek. Jalan nyoe pajan na caluek-caluek oh. Peue dah caluek lagèe nyoe sabe peue beulagak lé-lé na. Anu teungoh hiro hana neukalon. Teungoh hiro. Lôn ka lôn pakai bak keuchik meunan watèe kujak sampai lôn hana jadeh kujak u keudè-keudè ka tham labo hai kujak keudè. Jadi raneuk hawa neupajoh mi caluek bah lôn jak bloe inoe. Mi, kami caluek peugah lé putusan tacaluek jalan nyoe pajan lé tacaluek. Ewa meutuah, neusabai lé jalan nyoe kamoe teungoh peugöt kan. Ya. Ha, jadi hana payah lé caluek lé, caluek-caluek peue, peue caluek. Caluek on tajak caluek, caluek abéh ku caluek silap-silap papa keuchik aku caluek bak muka meunoe karab bacut tu. Bèk lagèe nyan hai wa meutuah nyan kan demi keu nyan cit. Bos kan? Nyan jalan, kerja proyek nah. Nyoe jalan teungoh peugöt. Ira hawa ni belum lalu empat na. Nyoe bagah-bagah. Nampak na. Ah, belum lalu. Ya, belum lalu. Tujuan ni akhirnya, Bos. Caluek angku. Peng, ha? Jalan dari pucuk, dari pucuk, dari uram, trok keudeh, hai bos meutuah neukalon ilèe ya. Kok susah awak tajak. Harus lagi jalan, jalan dalam proyek ni. Alah, bu jinoe kalau saboh habéh saboh proyek, putus silap tak tu. Oh, ada ya. Ni Pak Geuchik ke? Oh, galon-galon kan dengan peugöt. Oh. Jalan ya, jalan di nalung yu bacut ya. Ini. Ini betul di masyarakat kan. Ah, lôn kalon di masyarakat kan buka jalan. Jadi sampai na nyang lakèe rhom lôn silop, na nyang mat dakul bajèe, bajèe dakul, dakul bajèe. Ya, ya. Jadi lôn sabar, kuyu sabar. Cuman nyoe ka meumpot dua tu, bah nyoe kiban cara nyoe jalan nyoe. Lulus saja, ada asal lah mulai. Engke, Pak Geuchik nyoe neusabar nyoe bagian jalan mungkin 3 minggu kali lah. Karena anu pi kali laju tamong lah nyoe sekitar 10 boh motor wah. Berarti meunan tu ha. Jadi meunan tu perlu sabar bak masyarakat ilèe meunan. Nyoe, nyoe, nyoe. Nyoe dalam proyek mungkin akan lheueh sekitar sibuleuen tu meunan. Trok keudeh nyan Pak Geuchik, trok kiban jalan trok keudeh nyan. Trok keudeh nyan lagèe nyan rupa jua nyan ku makam pep-pep dah masyarakat nyoe keu nyoe keu lôn nempuih. Ah, nyang keu nyan proses lé bos mandum kan? Ah, proses nyoe proses mandum. Mana aku peugah tetapi kan hai masyarakat nyoe. Ulôn sabar kan. Ulôn sabar udah tak tengah mantong mantong proyek dengan peugah. Proyek nyoe rup memang kan lain. Man jalan mantong mungkin mulai meunan man alat berat ja. Bukan kira Ru. Ya. Angke hai Pak Geuchik nyoe kan, ibah mé anoe-anoe lé meusitu moto, nyang kali mé pada moto, apa moto kan? Ah, angke lagèe pih acara, si lagèe lôn mé meulabo, meulado trok ulèe. Ah, angke nyang lôn peugah bak droe lé nyoe. Kenapa? Sabar-sabar lé Pak Geuchik, biasa omong ureueng tuha. Sabar, masyarakat nyoe. Angke. Masyarakat, masyarakat. Nyoe seungab lé sementara watèe kan. Karena nyoe untuk peugah keudè cit Pak Geuchik. Betul, betul. Untuk peugah keudè nah. Maka aku lakèe awak bak camat wayang kan. Kan? Beuteubi. Kai teubi lagèe nyoe. Tapi di masyarakat mantong meukaru jih. Ah, nyang Iban dah, ya, masyarakat nyoe memang serba salah, Pak Haji. Hana kesabaran nah, mungkin nyoe sabar 3 minggu jalan ka göt lain. Ya, betul. Bagi tanyoe atu betul. Ini mah awak nyang hana. Dan blah hadeh pi teungoh ikueh lueng untuk menuju ie bah göt. Bai treun ie lam lueng ha. Nyoe gara-gara nyoe dan, oh, jalan nyoe. Trok dana corona bak lôn ni ya usut. Tang-tang lôn pajoh. Ya peugah lôn meucewek ni tu, lôn nyang meucewek, lôn thau lôn meucewek. Ah, nyang ka laén pembahasan Pak Geuchik. Kai wong laén nyan, ah. Nyang keu masyarakat nyan kan. Kadang-kadang nyoe soal jalan nyoe, jalan gaduh. Pike lôn, lôn Kolti hana lôn nyang Kolti. Jadi keulah beusa kujak ba. Oke, nyang kujak na. Tapi deh keu nyan. Kalau na saya kato mato iba manoe kan? Nyang keu meunan bak isi, ba tangieng sagoe jih kamoe pih meujak keudeh dak kah? Meunan beko lé keudeh. Ya. Saba-saba bak keuchik, bah. Ka jeuet, ka jeuet. Kujak u keudè, u keudè, ka tham laboh, hai kujak u keudè. Jadi droeneuh hawa neupajoh mi caluek, bah lé bloe inoe. Mi, kami caluek peugah lé putusan tacaluek jalan.